Selamun aleyküm. Onur kıtası, görüşünüz aldırılır ekselans. Merhaba asker. Sul! Evet, bitmiştir ekselans. Sağ ol. Très ravi de vous voir parmi nous en Turquie, étant donné que c'est une première visite de ce niveau présidentiel, et je suis vraiment très très satisfaite. Je ferai attention. Çok dikkat edeceğim. Değerli basın mensupları, Cibuti Cumhurbaşkanı değerli kardeşim Sayın İsmail Ömer Guellah'a bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Kendisini ve heyetindeki değerli arkadaşlarını Türkiye'de misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Messieurs et mesdames les membres de la presse, j'aimerais justement commencer par remercier le président de la République de Djibouti, son Excellence Ismail Omer Guelleh, et toute sa délégation pour cette visite officielle effectuée en Turquie. Nous sommes très satisfaits de les voir parmi nous dans notre pays. Türkiye ile Cibuti arasında ta Osmanlı dönemine ulaşan tarihi ilişkiler vardır. Bugün de bu ilişkiler yine güçlü bir şekilde tekrar canlanmaktadır. Geçen yaz Ağustos ayında İstanbul'da yaptığımız Türkiye-Afrika zirvesine de Sayın Cumhurbaşkanı katılmışlardı. Bugün bir kez daha Türkiye'de kendilerini bu şekilde misafir etmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Bu iki ülke arasındaki ilk resmi ziyarettir. Nos relations datent de l'Empire ottoman et nous sommes très ravis de voir que récemment nos relations se ravivent. Le président, son Excellence, avait aussi participé au sommet de coopération Turquie-Afrique durant l'été dernier. Il est vraiment très favorable pour nous de voir que ces deux pays multiplient leurs efforts. Bugünkü hem baş başa yaptığımızda hem heyetler arası yaptığımız görüşmelerde İkili ilişkilerimizi ve bölgeyle ilgili konuları ele aldık. İkili ilişkilerimizde ticaret, yatırımlar, güvenlik konuları, savunma konuları bunları görüştük. Cette visite est une première visite de niveau officiel et de niveau présidentiel. Durant les entretiens que nous avons eus, nous avons parlé en fait, traité des sujets économiques, des sujets commerciaux de divers domaines. Bildiğiniz gibi Cibuti Afrika'da stratejik bir konumu vardır. Afrika boynuzunda Somali krizi, Aden Körfezi, yine Somali'den kaynaklanan son korsan olaylarını hepsini düşündüğümüzde Cibuti bölgede
önemli bir ülke haline gelmiştir. Özellikle korsanlarla mücadelede yaptığı işbirliği büyük bir takdirle karşılanmaktadır. Bizim de oradaki fırkateynimize sağladığı kolaylıklar bakımından da kendilerine teşekkür ettim. Djibouti est un pays très important et très stratégique par sa position, que ce soit pour la crise de Somalie ou sa situation dans le golfe d'Aden ou pour les récents événements de piraterie qui ont été vécus dans la région. Djibouti a une importance primordiale et c'est pour cela que nous attachons beaucoup d'importance à la coopération réalisée avec ce pays. Nous voudrions remercier, et je l'ai fait à cette occasion, son Excellence pour toutes les facilités qui ont été attribuées à notre frégate qui est présente dans la région. Önemli bir deniz güzergahında bulunan Djibouti, özellikle bu korsanlarla mücadelede uluslararası güçlere de önemli destek vermekte ve işbirliği yapmaktadır. Et la Djibouti donne en fait son soutien et sa coopération entière pour la résolution de ces événements de piraterie sur l'arène internationale. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeliğimize verdikleri destek için de kendilerine bir teşekkür ettim. Ayrıca Djibouti Limanı Afrika'nın derinliklerine açılan önemli bir kapıdır. Türk iş adamları için önemli bir yerdir. Türk iş adamlarının bu bölgeye gösterdiği ilgiyi biliyoruz. Kendilerinden desteklerinin devamını istedim. Je remercie à cette occasion Son Excellence pour le support qui a été attribué pour notre candidature au poste de Conseil de sécurité des Nations Unies. J'aimerais aussi dire que le port de Djibouti est très important, est une porte qui s'ouvre sur le continent africain et que l'intérêt qui est porté par nos hommes d'affaires turcs doit être d'autant plus incité. Türkiye İşbirliği ve Kalkınma Ajansı bildiğiniz gibi Afrika'da önemli faaliyetler yapmaktadır. Bu çerçevede Djibouti'nin kalkınmasında da önemli projeleri üstlenmekte, yürütmekte ve kendilerine katkı sağlamaktadır. Comme vous le savez, Excellence, la TICA est une agence de développement et de coopération qui a réalisé d'importantes activités sur le continent africain et développe des projets de développement pour votre pays. Savunma konuları da çok önemlidir. İstikrar bu ülkeler için çok önemli bir konu olduğu için Türkiye'de bulundukları süre içerisinde bu konuda da görüşmeler ve bazı ziyaretlerde bulunacaktır Sayın Cumhurbaşkanı. Donc nous avons parlé de ce sujet comme nous avons concerté du sujet de la défense, disant que la stabilité était importante pour votre pays comme pour la région et que durant votre visite en Turquie, vous allez avoir l'opportunité de rencontrer justement les partenaires possibles. Djibouti aynı zamanda Arap Ligi'nin de bir üyesidir. Bu çerçeve içinde bölge olaylarını konuşurken Filistin'deki yaşanan büyük acıyı da tabii ki konuştuk ve bunu da paylaştık. La Djibouti en même temps est membre du Ligue arabe, c'est pour ça que nous avons parlé aussi de la situation en Palestine et nous avons partagé ce chagrin que nous éprouvons tous. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na bir kez daha hoş geldiniz diyorum ve ilişkilerimizin bu ziyarette daha da güçleneceğini ve hızlanacağını ifade etmek istiyorum. J'aimerais encore une fois souhaiter la bienvenue à son Excellence, Monsieur le Président, et j'espère que par le biais de cette visite, nos relations vont prendre de la vitesse et vont être plus renforcées. Merci infiniment, Monsieur le Président et chers amis. Nous sommes très sensibles aux propos aimables qui nous sont adressés. Nous sommes venus en réponse à l'invitation officielle de notre frère, le président Abdallah-Goul, et nous sommes heureux de nous retrouver parmi nos frères et sœurs en Turquie et à Ankara pour la première fois. Et nous avons, comme a dit le président, passé en revue les questions bilatérales, la coopération, les questions politiques régionales et
Vous venez de voir la signature des accords de coopération. La suite de notre réunion, de notre séjour, nous allons les passer avec les hommes d'affaires et un certain nombre de discussions avec les responsables de la défense et de la sécurité. Vous savez, Djibouti se trouve dans une région très difficile qui essaye de vivre, n'est-ce pas, dans un havre de paix, mais à la disposition de tous les hommes épris de paix. Son territoire ou des conférences régionales de paix et de développement de la région se passe à Djibouti. La dernière conférence aura lieu le 26 janvier de ce mois pour parler de l'organisation mondiale, de l'organisation maritime internationale, qui va parler de tout ce qui se passe dans la région du golfe d'Aden en particulier, et qui perturbe la circulation et le commerce international dans cette partie du monde où 30% du commerce international utilise chaque année. Et c'est de l'intérêt de la communauté internationale de protéger toute cette zone. Et c'est la raison pour laquelle notre pays est au service de cette communauté internationale pour contribuer à la paix et au développement de la planète. Sayın Cumhurbaşkanı, kadim dostum, ben de sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle bu zikretmiş olduğunuz nazik sözleriniz için öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Kardeşimiz Sayın Abdullah Gül'ün resmi davetlisi olarak ülkeye geldik ve burada Türk kardeşlerimizin arasında olmaktan büyük bir onur duymaktayız. Ankara'ya ilk defa geliyoruz ve bununla birlikte Sayın Cumhurbaşkanı'nın da ifade etmiş olduğu üzere birçok konuyu müzakere etme ve tartışma fırsatımız oldu. İkili ilişkilerden bahsettik, bölgesel konuları ele aldık, iktisadi işbirliği konularında görüştük ki bunlar üzerine bugün de görmüş olduğunuz üzere anlaşmalara da imzalama fırsatı yakaladık. Ve bu ziyaret esnasında aynı zamanda Türk iş adamları ile de görüşme olanağımız olacak. Gerek savunma sanayinden gerekse de güvenlik konularıyla ilgili olarak yetkililerle bir araya gelip görüşeceğiz. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi Djibouti ne yazık ki çok karışık bir bölgede bulunan bir ülke. Barış içerisinde yaşamaya çalışan bir ülke olarak biz bölgedeki barış ve istikrarda katkıda bulunmak için çeşitli toplantıları ve uluslararası toplantıları düzenliyoruz. Bunlardan bir tanesi de 26 Ocak 2009 tarihinde önümüzdeki günlerde gerçekleştirilecek olan Uluslararası Denizcilik Örgütü'nün de katılımıyla gerçekleştirilecek olan son dönemdeki korsancılık olaylarını gündeme taşıyacak olan bir toplantı ve Aden Körfezi'nde halihazırda yaşanan ve dünya ticaretinin %30'unu etkileyen bir bölgede olan olayları çözümlemek için yapılacak bir toplantı. Bu bağlamda bizler bütün uluslararası kamuoyunun bu bölgedeki barışın sağlanması ve korunması için katkıda bulunmaya davet ediyoruz. La Turquie est un pays frère et un partenaire pour l'Afrique et pour le monde arabe également. Nous apprécions beaucoup le rôle que joue la Turquie actuellement pour la paix au Moyen-Orient, pour rapprocher les points de vue et créer un autre climat qui est contraire à ce qui se passe actuellement dans cette région. Et c'est avec beaucoup d'amitié et beaucoup d'attention que nous voulons apporter notre
contribution à la paix dans le Moyen-Orient. Pour cela, nous avons parlé de la tragédie qui se déroule sous nos yeux en Palestine. Et nous avons demandé à ce que la résolution du Conseil de sécurité, qui doit mettre fin à cette tragédie, soit appliquée dans son intégralité. Et les efforts de la Turquie aussi. Nous sommes désolés que jusqu'à présent, ça fait 21 jours que cette histoire dure et que ce peuple martyr est en train de souffrir. Nous compatissons avec ce peuple. Également, nous avons parlé de la Somalie et nous avons parlé aussi de toutes ces questions qui nous intéressent au plus haut point en ce qui concerne la paix et le développement. Türkiye bizim için kardeş ve işbirlikçi bir ülke. Hem Afrika için Türkiye bu konuma haiz, hem de aynı zamanda Arap dünyası için Türkiye'nin böyle bir konumu mevcut. Türkiye'nin barış için çabalarını bizler de herkes gibi büyük takdirle takip ediyoruz. Ve bizler Türkiye'nin özellikle Orta Doğu'daki olaylar karşısında barışı sağlamak için çabalarına elimizden gelen tüm imkanlarla destek vermek ve tüm en içten duygularımızla bu desteği ifade etmek istiyoruz. Şu günlerde yaşadığımız trajedi, Filistin'de ne yazık ki gözlerimizin önünde gerçekleşen olaylar doğrultusunda bizler de çok üzgünüz ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kabul edilmiş kararının bütünüyle uygulanması gerektiğini savunuyoruz. 21 gündür devam eden bu trajedinin, bu facianın sayısız şehit vermesinin artık durdurulması gerektiği kanaatindeyiz. Bunları görüştük. Bunun dışında Somali'den bahsettik ve dünya barışı için, bölgedeki barış için faydalı olabilecek konuları görüştük.